Nagtumbling dagiti pulis ang maysa kadagiti first responders kadagiti anyaman nga insidente. Banag arumbeng ang maiyadal ken maipasagapsep kadakwada ti kinapateg ti standard first aid wenno dagdagos a panakaypaay ti pakpakauna at tulong. Babaen iti tulong ti Red Cross Abra Chapter, pakabuklan a 70 ket maysa a pulis, manipod na duma-duma a unit iti probinsya, tinaidalan ti standard first aid and basic life support with AED training. Ang na-start na po natin ang importance ng CPR, ang ating basic life support at lahat ng first aid with sa mga common na emergencies nga makikita tayo ti aglawlaw. Yung ating emergency action principle ti kaunaan, which is ag-start tayo lahat ti safety. That is our rule of thumb, safety first, dagiti responder, and of course that tamot DJ consent tayo. Kanayon dapat nga ag-as tayo matla ti consent, and then you can have also the responsiveness ti pasyente tapno ammo tayo nun niya talaga nga management ti itid tayo. And isa sa mga pinaka-importante talaga ket agtawag tayo ti tulong, which is we have to activate ang emergency medical service natin, yan ang ambulance with AED po yon. Inpeteng ti Red Cross asaan laing a kinapaspas ti rumbeng nga ikonsidera ti panagarayat no diket karaman pay ti proper assessment ti maysa a pasyente. Ito yung emergency medical service saan nga DJ kinapaspas no dikit DJ proper assessment. Proper assessment ti pasyente tapno maitid tayo mo DJ proper management. Kasi hanmet nga gaputa at the 5 minutes protocol tayon awiton tayo ng sigudan, hindi po. We have to assess first DJ pasyente no anya ba talaga ti proper management nga urgent nga kasapulan na. Damo ni Police Corporal Jackson manipod RMFB 1504 ti dumalan ti naso a panagensayo ken kapanunutan na rumbeng laeng nga amin da kuma. As a first responder, karakarapan yami ma'am, first responder halos siyempre pag may aksidenteng nangyari kami yung unang tinatawagan kaya tinuro nila yung safety namin, tsaka yung safety rin ng i-rescue. Of course, to save life. Ti aktibidad ket inisyatibo ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para kadagiti pulis, akaraman kadagiti first responders wenno frontliners. Ti ngamin dagiti men in uniform ngamin ma'am ket kakadwa mi matlang nga frontliner. Dapat na ket amuda may suro kanyada no kasano ti ag-rescue no kasano tag-response in case nga adda dagiti kuma disaster wenno anyaman nga didigra nga makwatayo ditoy ayan tayo ma'am tapno amuda no kasano da nga first aid i-treat tapno before nga itaray dat hospital ket na treat dan tapno may kamakamdamat lang DJ biag DJ tao nga i-rescue da kuma wenno tulungan da ma'am. Gagem ti tallo aldaw a panagensayo a mapapigsa ti abilidad a mangisalbar ti biag ken maikkan importansya ti kinasagana seknan ti emergency response. Jessica Boreta, Palitang, Solid North.